Jai inji reangang balla' ukassing jarang. Karena balla' ni Deng Congol. Iya, Deng Congol lau seng. Injo reangang dallekang balla'na Sari ya. Injo dallekang balla'na. Ini lau stong seng nanni, seng biasa na tu. Injo seng naung tu. Ada mah di balla'na anu, Suster Lina. Oh, injo reangang danrang jo. Oh, injo senna. Nah, gitu nang Surya aku ngeri bagi. Iya. Kata balla'na ya, tinju. Iya. Yang tidak sok boleh tuh. Ini sok boleh itu. Iya, ini semua. Iya, ini semua. Jai inji reangang balla' ukassing jarang. Karena balla' ni Deng Congol. Iya, Deng Congol lau seng. Injo reangang dallekang balla'na Sari ya. Injo dallekang balla'na. Ini lau stong seng nanni. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.